Hami do. Ia hatangku tingki i tu nasida, hudok do, hamu porlu biaya, hami porlu gogo. Ingkon ma saling mengisi do hami, hita di keluarga on, asa dapot saluhutna na sinangkapan ni rohanta, tarlumobi hamu ninna hami. Olo bapa ni nasida. Jala huboan hami do sada di tonga-tonga ni keluarga nami. Molo arian boi ma mangan-mangan sandiri. Nasida mulak sian sikola laho tu jabu mangan, hami di pardalanan dope di angka pokat-pokatan. Alai molo borngin, ndang boi manang ise parjolo mangan, ingkon rap mangan do hami, jala ingkon martangiang laho mangan. Andorang so talanjuthon, unang lupa hamu amang inang subscribe, like, klik lonceng jala dibagi asa lam godang hita na mambotosa. Saotik pardalanan ni ngolu nami hupatorang di tonga-tonganta. Molo na mengkel, mengkel ma. Molo na tanggapi, tanggapi ma da. Iya, jelas. Mauliate ma. Ia au sandiri lahir ma tanggal 10 bulan 8 taon 1954. Ia ina nami on lahir ma tanggal 31 bulan 12 taon 54. Dung huboto hami be hata pajumpang hami dohot inang boru Sirait on, ndang pola leleng hami berbagi holong. Pinaboa ma sian dibagi, dipaboa holong ni rohana, domu pandapot. Di siala ni i, hubulu hami ma tingki tarpasupasu ma hami na di tanggal 14 bulan 2 taon 1973. I do umbahen marpungu hita sadari on, naung gok hami dipasupasu Tuhan marhitehite naposona 50 taon. Ia pardalanan ni ngolu nami sian ari na salpu. Ndang adong be na umbaen, ndang adong be na umpogo sian hami manang natuatua nami na jolo. Dung marrumah tangga hami na di tanggal 14 bulan 2 taon 73. Mardalan tu jolo, lahir ma boru nami siangkangan, i ma Mak Lala manang si Esmi, taon 1974. Ala di baen di parngoluon amang inang, ndang gok dope sabulan boru nami si Esmi on, laho ma au mangaranto, tinggal ma inanta on rap dohot boru nami di bona pasogit, i ma di Samosir dohot Bosi. Mardalan angka tingki manang piga-piga bulan, mulak tu Toba laho tu timur, mulak tu Toba laho tu timur. Songon i ma pardalanan ni ngolu. Tolu ma dakdanak di hami lahir sian Samosir. I ma goarna si Esmi, nomor 2 Ramlan, nomor 3 si Ida atau Mak Cika. Tolu ma na lahir di Kabupaten Langkat, i ma di jalan utama on. Disi pe amang, paet do parngoluon nami, andorang jabu nami on lalan dope on tu samping i. Husuan hami ma gadong hau di samping on sude, nanggo apala sada bulung na i ndang mago holan diallang hami ala ni hapogoson. I ma sayur nami, arep pagi, sore, pagi, sore. I do huboto hami tu hamu amang inang. I ma pardalanan ni ngolu nami. Pelajaran tu hamu angka naposo, pillit hamu ma na idia na dumenggan na hupabotohon i, na hupatorang i di tonga-tonganta. Dung i masuk ma angka gelleng nami on marsikola. Adong ma di SD, adong tu SMP, berlanjut ma torus, alai ngolu nami tong do amang marrengge-rengge. Alai dos do roha nami dohot angka gelleng nami on saluhutna, dialusi do hata nami nang hata ni nasida, hualusi hami do. Ia hatangku tingki i tu nasida, hudok do, hamu porlu biaya, hami porlu gogo. Ingkon ma saling mengisi do hita di keluarga on, asa dapot saluhutna na sinangkapan ni rohanta, tarlumobi hamu ninna hami, olo bapa ni nasida. Jala huboan hami do sada di tongatonga ni keluarganami. Molo arian boi ma mangan-mangan sandiri. Nasida molo sian sikola laho tu jabu mangan, hami di pardalanan dope di angka pongkan-pongkanan. Alai molo borngin, ndang boi manang ise parjolo maningkor, rap mangan do hami jala martangiang laho mangan. Jala dioloi halak on do. Di angka parsikola ma halak on, dung sikola be. Sempat do halak on pajumpang opat kuria di Medan. Ia ro ma ari Minggu mangan angka balanjo nasida be. Alai adong do na mundur, adong deba na so mundur. Tolu ma halak on na sering tingki nion mulak ari Minggu i mamboan perbekalan hidup. Sada nai mulak sandiri ma ibana, ndang adong diboan nanggo aha. Ala dipingkiri. Na habis be bapa, oma, dibagi hamu modalmu i tu hami. Molo au ari Rabu pe au ro. Asa jumolo adong hepeng lehononmu tu au, ninna anakkonnami ma nion. Terang lanon. Ini Bapak Kesia. On ma na mengalah tetap mengundurkan diri. Au parpudi pe au bapa, oma. Asa sungkun annon modalmu, pakeonmu ma sogot, ninna. Di las ni rohanami di anakkonnami saluhutna. Umbahen na hami tongtong marsitutu ma parjuangkon nasida di pardalanan ni ngolu i ma na pasikolahon on. Ndang adong halak on nanggo pala sada na hea mangallang uang SPP-na. Ndang adong hea adong ro surat sian parsikolaan paboahon na bolos manang na boha. I ma las ni rohami mamereng halak on saluhutna. Marhite i ma hupabotohon hamu tu hamu amang inang, i ma pardalanan ni hidupnami. Ianggo hami dohot inang boru Sirait on, ia. So ia sekata do hami saleleng on. Jala saonnari pe hami tong so ia sekata. Saonnari pe hami tong nomor tiga-tiga, alai ndang paksa be amang inang. Ndang paksa be. Molo hami bangun pagi, bangun ma hami paling tidak jam 5. Sada ma hami tu jolo, sada tu pudi. Ibana ma mardahan manang mangalompa tu pudi, au padenggan barang di jolo. Tiba annon ni 6.30, berangkat ma hami. Songon i ma pardalanan ni ngolunami, hupasahat hami tu tonga-tonganta. Tarsongon i ma tu na boi hupasahat di tonga-tonganta, mauliate ma. Mauliate, Tulang. Godang do bah. Tapi ulang lengkap kurasa, Tulang. Iya, Mas, piga ma pahompu? Molo di hami, di keluarganami, dua ma anak, opat boru. Ia pahompunami saluhut sian anak dohot boru, 13 halak. Tarsongon i ma. Boan hamu ma amang inang, di tangiangmuna tangiangta. Adong dope sada nai borunami na so dapot rongkap. Asa martangis so nangkaning. Gak apa-apa, sikit loh, namanya lagi menceritakan perjalanan hidup. Asa adong motivasi tu angka naposo. I do do. Sotik saja nantulang. Aha ma na mambaen ho lungun nangkaning? Asa hubege. Markasa-kasa do nangkin matangku mamereng ho sian. Boasa tangis nantulang, i nangkin. Pasahat Joni nantulang. Tapi jangan nangis. Sikit aja, sikit aja. Apa mau kubilang, bisikan. Iya. Sikit aja nantulang. Biar kayak sah aja gitu, karena tulang aja yang tadi ngomong. Karena pahit kehidupan, sakit. Karena yang pertama ini, sekolah SPP, uangku nggak ada. Aman. Cukup, cukup, sudah, cukup. Saya bilang dia, "Nang, aku sama bapak ingin menyekolahkan kamu. Semua kalian sekolah, kaliannya semua harta kami," bilang sama dia. Ingin aku menyekolahkan kau, Inang, boruku. Tapi ada syaratnya, Nang, ya, aku bilang. Apalah itu, Mak, katanya. Kalau nanti di perjalanan sekolahmu gantung di tengah jalan, jangan stres, Inang, karena uang kita nggak ada. Memang kami niat, makanya kami nikah muda biar bisa kalian sekolahkan, aku bilang. Tapi perjalanan hidup kayak gini, sakit rasanya. Kami kepingin sama bapak nyekolahkan kalian. Tapi sekarang uang kita nggak ada. Kalau nanti dikasih Tuhan, kau bisa sekolah, ada uang mau menyekolahkan kamu, kami lanjutkan. Tapi kalau nggak ada, Inang, kau jangan stres, Inang. Itu nya lungun rohamu, Inang Tulang. Tapi Tuhan menghendaki. Iya, iya. Bisa. Bisa. Ke mana pun aku minjam duit dikasih, ke mana pun aku minjam duit dikasih. Puji Tuhan. Tamatlah boruku ini, si Esmi namanya, dari SPK. SPK di mana, Inang Tulang? Di Binjai. Udah, udah, jangan nangis, jangan nangis. Ini yang katanya gini, "Mak, jangan aku aja yang sekolah. Harus sekolah adik-adikku." Adikku pun nanti kalau ada gajiku, aku yang nyekolahkan orangnya. Mantap. Aku lah yang nyekolahkan dia, katanya. Jadi, Mama jangan susah, jangan sedih. Gitulah dia. Iya. Tapi itu aja lah yang bisa. Iya, Inang Tulang. Hupangido pe nangkin otik do. Alai hupaganjang ho gabe lungun au. Iya. Alai nangkin adong hupetik sada kata. Nikah muda. Iya, iya, iya. Tapi angka tu naposo na mon. Alai ndang adong hubereng naposo be. Ate adong edangku na mangalului rongkap. Ya, mana? Ate boha adong hamu. Anak ni namboru. Better hamu jo edangkon. Asa saut taon on, taon na ro pe taho. Asa persiapan 10 bulan on. Iya kan? Iya, iya, iya. Tetap ganti doi do ya. Jangan dilemah-lemahin, jangan milih-milih. Yang penting baik, itu yang pertama, rezeki pasti ngalir. Iya. Terima kasih ya Tulang dan Tulang. Ini cerita yang luar biasa. 50 tahun masih bersama, pomparannya bahagia juga. Memang hanya satu ya sebenarnya lungunnya orang Nantulang ini. Tapi jangan jadi merasa apa kau ya, Eda. Memang ulang boru on do hurasa dipikiri. Wah, do borukon. Ale, tapi nang Nantulang, sai on ingkon adong do patoho-toho tuson. Iya, serius loh. Terima kasih ya Tulang, sehat-sehat Tulang. Sada nai. Na 50 taon. Jala 50 taon on ma diparsiajari halak on lagu on. Hebat do kan? Hian molo pengantin kan? Sadari on ulaonna. Perkenalan 3 tahun yang lalu, 3 taon dope. Ah, kecil. 50 tahun belajar satu lagu. Wuh, kita dengarkan. Tiop mikon. Nah. Silakan berdiri, pengantin. Kamu na dua dong, mau ada suaramu tapi apa? Mauliate ma di hamu parmusik nami. Alai ingkon endehon do endehon. Alai mangido ma hamu parmusik nang tu angka dongan pe na rade dison. Sama-sama mangendehon hita. Alana hami endehon pe na hampir-hampir lupa. Au soala ni ulaon on endehon. Au soala ni ulaon on endehon. Jadi pos roha rap mangendehon ma i. Di hamu parmusik nami, ia siendehon on. Hatana, huhophop do ho. Iya, Tulang. Tidak perlu tinggi-tinggi kunci orang Tulang ini. Yang penting berjalan lagu dengan baik.